Maya pasisilim po kay katamongan. Kaniting banal a kapag masusyan, iabetala po ka rin kay katamong panalangin ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan daring pamilya ng Cesar at Lorna David, pamilya ng Sardas at Luz Medina, paraking aldo ng Kebaitan Romel Medina, paraking espesyal a intensyones dari Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Trina Yazon, Mary Manet Pineda, Clint Israel Umali, Rica D., pamilya ng Michael at Nida Urquico, Daryl Francis Sanchez, Rose Ann Kerr Ramoneda, Leonides Kagampan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Benson Ong Sr., Enrique Canlas, General Ronaldo de Jesus, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificación Canlas, Remy Bognot, Cristina Pantig, Loretta Yutok, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, at ding sablang kapatagtang masakit. Para king pamantabe at proteksyon ng banal ay espiritu, king pamilya ng Ani Rason at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At king alanggang kapainawan daring kapatagtamong Mayango Bie, di Norma, Reverendo Padre Jason Miranda, Antonio Sanga, Erlinda Sanga, General Amado de Mata, Leonardo Gamboa, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Ernesto Nicdao, Catalina Careon, Evelio Careon, Virgil Asiste, Ana Marie Santos, Ricardo at Elena Cabalya, Melencio Bartolome, Trinidad Barbadillo at Teresita. At ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang alanang makaganakapa karela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ning balang metong kayakatamu, laban king COVID-19. Para king malagawang kapaldanan daring kapatagtamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatagtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kayakatamong eganaganang frontliners. Salang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot, sablamingan, babiemingan, tapat hanggang king katatawlian, tango kami Ginoo, king mission mo. Ume kami king aslagan, na king amano mo so'y wanding mangailangan. Talaning mo nagmantabe king dalan, palablaban ing misyon para king Ginoo. Arapan tamuing masalang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot, sablamingan, babiemingan, tapat ang aking katatawlian, tango kami Ginoo, king mission mo. Ipagkalaman ban minake at biyayan, masabal, hustisya, kapayapaan.
gudta mo, king sablayang tanda, ning kekata, kasal pantayana. Daralabi kalam ning pangaturo, masabal hostisa, kapayapaan. Daratan, amoy masalang bukas, salamat king 5 siglong kasal pantayana. Daralabi kalam ning pangaturo, sa lamingan babyemingan, tapat ang aking katatawlian. Tango kami Ginoo, king misyon mo. Tango kami Ginoo, king misyon mo. Arapan, tamo'y masalang bukas, salamat king 5 siglong kasal pantayanan. Daralami kalam ning pangatubot, sablamingan babyemingan, tapat ang aking katatawlian. Tango kami Ginoo, king misyon mo. Ume kami king aslagan, na king amano mo so'y wanding mangailangan. Talaning mo nagmantabe king dalan, palablaban ing misyon para king Ginoo. Arapan, tamo'y masalang bukas, salamat king 5 siglong kasal pantayanan. Darala Antipona para kang pamagmula. Ginumigising ka, bakit matutod ka? Nibangon ka at em kaya sa sakwil kapilanman. Bakit sa salikutan mo kami? Bakit kelingwan mo ing kekeng kasakitan at kaya kaming dusa? Oy ni king gabon milugmok kami, king alikabok makapase. Ginu migising ka, sa upan mo kaya't ikabos. Anting beto nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagi ng ipa, amponing anak, amponing banal ng Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagon ng banal ng Espiritu, manatili sa ng parati kay kayongan. At keka antimurin, Kakaluguran king mit mong kapakumbaban, si siyandalang eni ring kay katamong kasalanan, at aduan tamo king ginuing kayang kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal ang misteryo. Ginui kang payaslag king aldo karing marok at karing mangaya patao. Ginu pakalulo. Ginu pakalulu, Ginui kang papanig karing malulupig at babye pamangan karing danupan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu, Ginui kang mamagyag kay kami king pamanyapat mayap. Ginu pakalulo. Ginu pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapatao daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alam angga. Amen. Manalangin tamo. O ipa mga tsubanwa, ing kaganapan ng hustisya, mayayakit king lugod mo ating meto ketawan kailangan ni ing batas mo. Saupan mo king makatuklas king lugoday iti king balang metong, baning hustisya mirinan katuparan kapamilataning pamaminto king kekang kautusan.
Itingan po adon mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, burui kong ibalita kaya kayo, ing arapat ning lugod ning Diyos, karing iglesia ning Macedonia. May subok la king kapamilatan ding dakal akasakitan, adelanan da. At lipat ning karelang pa magkasakit, masayala pamurin at makabuklata puso, king pamagkalog. Kusa lang lob minambag, emu agyura nune, may git pa king agyura. Balo ko iti, uling peki sabirang mayap kako, king dinan lang pamikatagon sumawop, karing kapatad, king Hudeya. Minigit pa king asahan mi, binyera ing karelang sarili, mumuna king Diyos at kaibat ke kami. Agpangking kaburyaning Diyos, uli na niti, peke sabyan miya itito, antining yaing mene muna kaniti, king saw pa na kayo, hangga king agam pa na niyo, ing pamanya patmayap, aanti kaniti. Pikabalwan kayo, king pamanyal pantaya, king pamikalat yu, king maya pabalita, king kabiasnan, king kasipagan, at king kekong lugod ke kami. Sikapan yung manimuna kayo naman, king pamanyapat mayap. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit apakibat. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, uling malamya. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko, uling malamya. Purian ke ing Ginoo kabang mabiyeko, dalitanan ke ing Diyos, ke kabaning biyeko. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, uling malamya. Mapaladya ing taong sa saupaning Diyos ng Jacob, at manalig king Ginoo akeyang Diyos, ing miglalang king banwa at king yato, at king dayat malat, at king sablang at tsukarela. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, uling malamya. Tapat siya kapilanman, potang mamatulya, papanigya karing malulupig, yaing babye pamangan karing danupan, ing Ginoo amititimawa karing bihag. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, uling malamya. Ing Ginoo yaing pasalamata karing bulag, babango noring mebigo, ing Ginoo ingata noring dayuan, at sa saupa noring mebalo at menga ulila. Purian me ing Ginoo kaladwa ko, uling malamya. Talakad tapo ban parangalan ning mayap abalita. Alleluia, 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 Alleluia. Ing tutupad karing amano ng Kristo, maging ganap ya king lugod ning Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaringkay ang alagad. Dimdam yun namang may sabi, luguran mo ring kakaluguran mo, ikasaman mo la, ring kasalang mo.
Dapat nga ini sasabihan ko kaya kayo, luguran nyo ring kasalang niyo at ipanalangin nyo laring lulupig kaya kayo. Bakong maging tunay ng anak ng ipayong at subanwa. Pablasangin Diyos, pabureneng saslaging kayang aldo, karing marok at karing mangayap pataw, at babaldog na inguran, karing darapat mayap, at karing darapat marok. Nano nga blas, singke kayong panaynayan, King Diyos, nung luluguran nyo lamo, reta mong malugod kay kayo. Ang yang ding talapan niyang ilbis, makanya ning daraptanda. At nung ding kakaluguran nyo, ila mong bukod ding paksabyan nyo, at inwaring e karaniwan kanita. Ang yang ding pagano, makanyan ladaraptan. Inya sukat kayong maging ganap, anti mo ingipayong at subanwa. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. May ramdam ni na naman po, king pamamasa tamo, ing metong karing ka masakit, ayuyutos naning ginong gawan tamo. Nano ne kaside, luguran nyo la, ring kasalang yo. Nga na, kasakit na. Luguran nyo la, ring kapateyo. Nga na po niti kay katamo. Buri ng sabyan, aliwa mo sana rin kay kang katulan, ilang kay kang luluguran. Pelalong ka nung ding kay kang ikakasaman. Nga na ning pamamasa tamo ngayon. Buri kay pong gamitan, nga manong ganaka. Buri kay pong gamitan, nga manong generosity, kaniting amanong amanwan tamo o tutukuyan tamo. Be generous. Nga namawari niti, ngayon kay katamo. Luguran mo la, ring kasalang mo, maging maganaka ka, karing kasalang mo. Maging maganaka ka. Maging maganaka kayo. Idagulyo ring pusuyo. Eyo la lalati ding sarili yo. Nga namawari niti. Na po? Maging maganaka kayo. Idagulyo ring pusuyo. Eyo lalati ing sarili yo. Balayo po. Malatiing lamanan ng puso mo, ikang tao, nung ding kabud mo makalulan ken, ilapit ding kekang katulan at kaluguran o kakaluguran. Dapat maragul na yaman laman o pidatukanan ing puso mo, nung ding lamanan yan, ding makalulan ken, aliwa mo rin kekang katulan, aliwa mo rin kekang kaluguran, pelalo ka no rin kekang ikakasaman. Nano ping payabot ng mensahe ng mipa sa ebanghelyo king balang metong kay katamong yan eh. Baliyo po, kapilan man eme adinan laman ing malating lulanan. Medina niya mang laman, kaso dimot mo, ditak mo, kapurit mo. Kapilan man medinan laman ing malating lulanan. Normal na po kay katamo, normal na kay katamo, na ding luluguran tamo, ilapin ding pamilya tamo, ding daw malapit kay katamo, ring kakaluguran tamo, ding kabarkada tamo, ding kabaru tamo, kabaryo tamo. Normal na yan kay katamo. Pero bala mo yata, maging abnormal ya, ingbe, nung ding luluguran mo, pelalong ding kay kang kapate. Tutuita. Normal yung biye, nung ding luluguran mo, ilapin ding katulan mo, ding kaluguran mo. Dapat maging abnormal yung biye, kay katamo, human nature. Maging abnormal yung biye, nung ding luluguran mo, ilapin ding kay kang kapate. Mahirap yon, komplikado yon. Nano po yung turing tamo, karing kapate? Sige na mo. Nano po yung turing tamo, karing kay katamong kapate? Talapak sabyan. Ingisip tamo at panamdaman tamo, then gagansyan. Gansyan la. Kasaman. Kakamwa. Muanan. Mua tamo karela. Paganaka po, makalati ing mua. Makalati ing mua. Tutuya po ita. Nino mo pong ibiyasang mimwa kay katamo, itamongan, iti kay katayang araranasan, iti kay katamo yang ang panamdaman, mimimwatangan ng kayo. Dapat maging maline po kanu iti, maging baluktot ne po kanu iti, potang sibong na naka.
o tinulak na nakaban kanita maginakit na kaking meto nga tao, ang kaking pikakasaman mo ne, ang kaking mo ne pagsabyan, at hanggang keka, ing turing mukaya, ene mag-exist man. Maniwala ko po, ing lugod, unlimited diya. Ewari, love is unlimited. At inya pong parala na pawaga kay katamang mipas siya ka ebanghelyo, kay katamungan, ban kano kanita maging maluhalas at maragul, ing pilubluban tamo, ing puso tamo, alula nana, ning lugod. Nanuya, simpliya mo po, katatanam mo. As simple as that. Katatanam mo, masakit iya. Dapat po tangagawa me, maging kalupa me, in Diyos, iba. Maging kalupa me, ingapong gino, katatanam mo. Lason, ing mo. Lason, ing mua. Lawan niyo po. Ing mua, maniraya pong masanting apamakyugne at masampat apamiyabe karing daw. Ing mua, maglakoya pong tula. Ing mua, makastress. Ing mua, makalati. Baliw po bang ding doktor? Metong po kano karing advice na karing karelang pasyente, ilapin na dapat memembwa. Kasi pinaman makay-stress. Katatanamwa, maging maganakakasana, kalupa na ning Diyos. Iba. Paganaka po, nung maragul kalunanan, ikang daon, nung maraguling kaya kang pitatukanan na ning lugod king kaya kang pilubluban, lalong ing maragul ayapong gino, akwa ng milulan. Inya, itamungan, maging maragul at malwalas tapo sana puso. Ban kanita ing grasya na ningapong gino, datang mi pagkalop kay katamo, siksik, liglig, umaapaw. Mamye kayo, nga na, puri ng sabihan, be generous, enlarge yourself. Idagulye ing pusuyo, eye lalati ing sariliyo. Talagat kaman po. Manalangin tamo king Diyos, banibuklat, noring kay katamong puso at kaisipan, king mensahe na ning maya pabalita. Karing balang kayo doanan, ngayongan pong makibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing obispo at pari, ing karelang lugod pamikakapatad at pamamatawad, ipakidasa karing sablang Kristiyano, nung nano ing tunay lugod Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing politiko, igalang dosaring karelang katunggali, at linisan ing politika, kingkayang sama at karinatan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing misisinop sa manglob at ebisang mamatawad, nunebagkus manintun pamikatagon, ban makapagbenggansa, balikdan de sana ing maulang diling tao mi pako king krus, pepatawaran o rin kayang kasalang, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katangan, parandi talasanang patawaran ding aliwa, batang atakman ing dibinong tula ning pamikasundo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin deting makatuking kayadonan. Para king kapasalamatan, daring pamilya ng Cesar at Lorna David, pamilya ng Sardas at Luz Medina, para king anibersaryo ng kaibaita ng Romel Medina, at para king espesyal intenciones dari Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding pamilya Paldeng, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Itrina Yazon, Mary Manette Pineda, Clint Israel Lumali, Rica D., pamilya ng Michael at Nida Urquico, Daryl Francis Sanchez, Rose Anque Ramoneda, Ati Leonides Kagampan,
Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Bensong Ong Sr., Enrique Canlas, General Ronaldo de Jesus, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificación Canlas, Romy Bognot, Cristina Pandig, Loretta Inyutok, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, at ding sablang kapatadang masakit. At para king pamanantabet proteksyon ng Banalay Espiritu, king familia ng Ani Razon, at king familia dari Antonio at Josefina Guevara. At para king alananggang kapaynawan daring kapatad tamong mayang unabye, lalong-lalo na di Reverendo Padre Jason Miranda, Norma, Antonio Sanga, Erlinda Sanga, General Amado de Mata, Leonardo Gamboa, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Ernesto Nicdao, Catalina Carrion, Evelio Carrion, Virgie Laquista, Anne-Marie Santos, Ricardo at Elena Cabalya, Melencio Bartolome, Trinidad Barbadillo at Teresita, at ding sablang kaladwa king purgatorio, adet ang ala ng makaga na kapakarela, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan taming sarlitang kapagnasan. O iba, mga tsubanwa, dirinan mo kayong pamikatagon, bana konverti mi ing kayang sarili keka, at makapakikasundo kami kekat karing kaparaming tao. Ipagkalub mong makinabang kami kaniting grasyang yalok mo. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong Ginoo. Amen. May puri ka Ginong Diyos, ng meto sigluban, uli ng kekang kaya panting kamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunganing kapun at pipagalan ng tao para kay kami, magawang tinapay ng biya. Mi puri ang Diyos kapilanman. May puri ka Ginong Diyos, ng meto sigluban, uli ng kekang kaya panting kamiting alakay ang pangmikeka. Alakay ba't king ubas at pipagalan ng tao para kay kami, magawang inumana ng kaladwa. Mi puri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuret galgaya ning kayang lagyo. King kakatamang kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O iba mimiglalang, dating ay na kay kaming eni yampang, banipakit, ingkeking kapanwalan at lugod, ikatula mo sana. Para kay kami maging Eukaristiyano sanang Kristong kekang anak. Itingan po aduan me king kapamilata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya ka antimurin. iyat na yoring puso yo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan dayeng Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dagang parati, at numan karino ipa Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilata ng Yesu-Kristong Ginoo. Kaya binayo mo ing sablang bagay, at dininan mo kayang ang dake king kaganapana. Bistaman Diyos ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita,
Mi parangalan niya babo ning sablang lelangan at meging pagmulana ning biye alanangga karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Diyos amayupaya, mitmuya ing banwa at ing yatu king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyo ning Ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo ipay kay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo ban barake kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasat kamatayan kinwa ning tinape at pepa salamat yakeka. Pirasone at binyane karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Itiin ka na kong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyaning kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanide. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kita mi patawaran na ring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan. Ikristo meteya, Ikristo sinubiyang mebye, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Inyang ini gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagambuha mo, kingi kami ngansanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kami nganting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu ban meganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, e Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyahan ing kay kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding anak mong Dinorma at Jason, ay naus mong meko na ketiking yato. Antining king binyag metela kambe ng Kristo, mirakayanan la naman sa naking kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling bye, ading sablang meyango na bye. Tanggapan mo sa naking maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, ing Duning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king keka baneng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya ipang mayupayang tuto, kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alang angga. Amen. Ngini po, ang timong anak ng inampun ng kaya katamong malugod agino, maus tamong ini kaya karingamanong tiro na kaya katamo. Ipami at chupanwa, misamban yaing lagyo mo, datanging kayaryan mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulit antibanwa, mi pamintuan ing loob mo.
ing kakanan mi, king Aldo, ibiemu ke kami king Aldo ngeni, ampoi patawad mo ke kami, ring salami ke ka, anting pa mamatawad mi, garing mi kasala ke kami, mga emuke pay saul king tukso, nunay kabusking marok. Ikabos mo kami ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, banking kasopaning kagang pakalulu, parati king mi kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manin ay kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangapos. Puling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang-angga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mo sana babaliktan din kay kaming kasalanan, nunailawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me, ang ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Gino, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita po ngayon misasan metong tamo, king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Unahin ginuda mong Yesu Kristo, yung kay katamong maya paginu, ing kordero ning Diyos, sumilalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king apuna ning kordero. Gino, ang matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Antipo na para king pamakinabang. Binye mo kay kami rin kaya kang kautusan, ban kay kami lang tuparan king mitmong kaingatan. Manano na sanang manatili kang tapat, karing utos ake kami mupatupad.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, sopan mo kay sana, king kay kang ganaka. Pasignangan mo kami kapamalatan iting Eucharistia. Abili miya sana king dapating magligtas sa misteryong pagmasusyan me. Itingan po aduan me king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Siklota po. Ingoratio imperata. Manalangin tamo. O mapamakalulu ang pun mapagmalasakit ay ipame, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakalataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kaming makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ng tabayanan mo la, ring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti e makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan daring memalan. Bendisyonan ming sablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la, ring doktor, narsis, ading sablang lilingap karing may salunan. Ban makasuyula karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang meyango na biya. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magubra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabalat pa magmaslasakit mi, para king metong at metong, may kabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayang lubat kabanalan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan na indo ng Diyos. Emo sana pisawiling kaklismike kaking kagulangan mi, nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanuanan a Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Inginu manatili yake kayo, At keka at antimuri. bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, umena ko ngan ngeni king kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos.